się, ajajajajajaj. Leję wina do kielicha, jej, ajajajajajaj. Czy dla ciebie liczy chwila się, czas na inaugurację dzisiejszego wieczoru. Pierwsza walka, oczywiście zasady semi-pro, limit kategorii piórkowej, przez obydwu dżentelmenów wypełniony wzorowo. Zmierzy się Kamil Sosnowski z Adrianem Kamińskim, oboje młodzi, oboje dysponują podobnymi warunkami fizycznymi. Według oficjalnych statystyk Kamil Sosnowski legitymuje się rekordem 1 przegranej i 1 remisu, natomiast Adrian Kamiński to 1 wygrana, 0 porażek. Zawodnicy już gotowi w narożnikach. W narożniku Kamila Sosnowskiego Kamil Tarnawski, znany w naszym regionie czarny pas, z którym miałem przyjemność kiedyś przegrać na zawodach grapplingowych. Zwiastuje to, uważam, wysokie umiejętności parterowe. A w narożniku Adriana Kamińskiego znany z walk w organizacji, z jednej walki notabene, Mikołaj Kołuda. Pierwszy gong rozbrzmiał już na sali w Rybniku. Bardzo ładny low kick. I widzimy tutaj, pomimo że są to walki półamatorskie, ten sport naprawdę tak poszedł do przodu, że tutaj chłopaki naprawdę wiedzą, co robią. Ci chłopacy mają zaledwie 20 lat, a już naprawdę wyglądają jak klasowi zawodnicy. Ładnie na początku zapracował tym low kickiem kilkukrotnie Adrian Kamiński. Widzieliśmy już niejednokrotnie, że te low kicki naprawdę potrafią ustawiać walkę. I ponawia z uporem maniaka. Próbuje zagonić swojego przeciwnika pod siatkę Adrian Kamiński. Póki co walka toczy się pod jego dyktando. Nieprzepisowe kopnięcie poniżej pasa. Zainkasował Adrian Kamiński. I wznawiamy walkę. Kolejny low kick ze strony Adriana Kamińskiego. Celuje w tą łydkę, próbuje upośledzić możliwości poruszania się swojego przeciwnika. Tak jest, bardzo fajnie porusza się w ogóle Adrian w klatce. Ale teraz przyjął mocną kontrę od Kamila Sosnowskiego. Mocny prawy overhand. Wylądował na te niskie kopnięcia tym prawym overem dość łatwo skontratakować. Dlatego myślę, że dobrym pomysłem byłoby rzucić chociażby lewy prosty przed kopnięciem. Oczywiście, żeby odwrócić uwagę swojego przeciwnika. Próba obrotówki ze strony Kamila Sosnowskiego. I ładny lewy prawy. Została minuta do końca tej pierwszej rundy. Myślę, że Kamil Sosnowski powinien właśnie tymi prostymi bokserskimi akcjami typu lewy, prawy, podwójny lewy próbować kąsać Adriana Kamińskiego, bo te jego ręce rozłożone dość szeroko zostawiają dużo miejsca na wkładanie kombinacji. Kolejny mocny low kick ze strony Adriana Kamińskiego. I ładny lewy prawy wykonał Kamila Sosnowskiego. Rozpoczęła się ładna wymiana na środku klatki. Otworzyła się nam ta walka. Ale strzelanina, panowie wymieniają ciosy i kopnięcia. Adrian Kamiński poślizgnął się po jednym z kopnięć, ale bardzo szybko wstał i zameldował się na środku. Muszę przyznać, że teraz mi oboje zaimponowali, bo przez chwilę wydawało mi się, że troszeczkę się podpalili. Ładna wymiana, kolejna. Ale jednak zachowali w tym pewną dozę rozsądku. 10 sekund do końca pierwszej odsłony. Bardzo ładny front kick, potem ponowienie prawym i lewym sierpem. Trzyma swojego przeciwnika na siatce Adrian Kamiński. Sędzią nie jestem, ale wydaje mi się, że ta runda, która dobiega końca, może zostać zapisana na konto Adriana Kamińskiego. Koniec pierwszej rundy. Te mocne low kicki, które gdzieś tam ten dość mocny damage wyrządziły, poza tym też to kryterium zwane kontrolą oktagonu, on cały czas wywierał presję, zajmował środek klatki i mówiąc kolokwialnie, to on próbował nawiązywać walkę. Zdecydowanie Adrian Kamiński narzucił tempo temu pojedynkowi, spychał swojego przeciwnika na siatkę, okopywał mu łydkę, a także kąsał prostymi ciosami. Kamil Sosnowski dotychczas wydaje się delikatnie zagubiony. Miał kilka akcji, które zakończyły się sukcesem dla niego, no ale jednak rundę na naszych nieoficjalnych kartach sędziowskich przyznajemy Adrianowi Kamińskiemu. Bardzo ładny lewy prawy.
Widzimy teraz na powtórkę, ile wysierp, kiedy Adrian Kamiński zdecydował się wejść z kontrą. Myślę, że powinien trochę zaryzykować i więcej ponawiać, bo trafiał lewym, trafiał prawym i na tym kończył. Bardzo ładna wymiana w ostatniej minucie, aczkolwiek wdarło się tam bardzo dużo chaosu. Tak. Obaj zawodnicy nie za bardzo celowali, tylko machali, licząc na to, że któryś z tych obszernych ciosów sięgnie głowy przeciwnika. Jesteśmy już gotowi, żeby rozpocząć drugą rundę. Sędzia Bosacki. Tak, o tym też warto wspomnieć. Sędzia znany między innymi z oktagonu UFC. Jeden z najbardziej doświadczonych i najbardziej renomowanych polskich sędziów. A my już zaczynamy rundę numer 2. I druga runda wygląda bardzo podobnie do pierwszej. Adrian Kamiński na samym początku zameldował się na środku oktagonu i zaczął spychać swojego przeciwnika Kamila Sosnowskiego w spodenkach żółtych na siatkę. 2 low kicki pod rząd, naprawdę zauważył, że te kopnięcia mają już jakieś tam, odkładają się na nodze Kamila Sosnowskiego. Ale może to być tylko złudzenie, ale pomimo tych mocnych przyjętych low kicków mam wrażenie, że Kamil Sosnowski z trochę większą pewnością siebie zaczął nam się tu poruszać, chociaż może to ta rodzinna publiczność zmotywowała go do działania, bo przypomnijmy, Kamil Sosnowski reprezentuje Akademię Gorilla Rybnik. Bardzo ładna próba, zaryzykował, wskoczył i tak od razu było widać. Kamil Sosnowski podniósł rękę, wiedząc, że zaraz będzie zmuszony do odklepywania. imponujące zwycięstwo Adriana Kamińskiego, stójkowa dominacja, na koniec dość ryzykowna technika, bo gdyby ona nie wyszła, mógłby skazać się na spędzenie reszty rundy z pleców, ale nie ma co gdybać. Imponujące zwycięstwo. Zwycięzców się nie rozlicza. Dokładnie. Musiał czuć, że ta gilotyna już jest bardzo ciasno, skoro zdecydował się wskoczyć. Tak jak wspomniałem przed chwilą, Kamil Sosnowski od razu podniósł rękę do góry, wiedząc, że ta gilotyna będzie tak ciasna, że nie uda mu się z tego wyjść. Tak, no duszenie gilotynowe to jest technika dość specyficzna, mianowicie przynajmniej tak wynika z moich doświadczeń. Ona albo wejdzie w tych pierwszych sekundach, albo później ciężko gdzieś tam ją dopiąć, pompują nam się ręce, ale tutaj no widzimy, od początku było to bardzo czyste i bardzo precyzyjne. Mi na przykład nigdy nie udało się nikogo zdusić w walce gilotyną. A tobie? Nie, w walce nie. Ale udało się Adrianowi Kamińskiemu, za co mu serdecznie gratulujemy. Adrian!